Ho, ho. Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na, angni bimingko Bikram C Sangma ong·a. Da·al an·ching niangna, maikai an·ching ia gualgimin Gmail-ni number-ko, ba password-ko, ba indaken saoban angni password-ko hack ka·aha, indaken man·aha. Iakora an·ching maike password-kora change ka·gen Gmail account-ni password-kora. Na·simangna anga first-o uiatna sika, Gmail-ara an·chingna mairangna jakkala. Gmail an·ching jakkalade office work-na jakkala, jeon nangchongmitgipa file-rangko baskobade u gita watata aro jean confidential ong·a. Uko darangman share ka·na gita man·ja. Indakenba nang·ni password-ko saoba nang·ni rival ba nang·ko namnikgijagipa mande nang·ni password-ko hack ka·aha ba nang·ni password-ko man·aha, nang·ni Gmail account-ko man·aha. Indakemna ua gimikan nang·ni nienggipa ba watenggipa Gmail-rangko ua mande nikenga aro ua leak ka·engamo. Indake ong·ode na·a mai dake iako change ka·gen, ua password-kora. Indakemna gipin kai, jekai na·a saksa YouTuber, aro nang·ni password-ko Gmail baksa connect ong·ajokona. YouTube-de Gmail dongjaode YouTube dongjawa, indakemna na·a Gmail donga, nang·ni Gmail-ko saoba man·aha. Na·a on·na sikjaoba bia man·angjok, nikaha man·aha, indakemna nang·ni YouTube channel-de risk ong·jok. Indakemna nang·ni YouTube channel-kora, ba nang·ni Gmail account-kora maike safe donggen, maike ukora change ka·gen password-ko. Ba na·a password gualjok. Maiba kai, maiba a·selni ong·emna, ba maiba ong·emna na·a password-ko gualjok, ua password-kora maike man·pilgen. Iako man·pilade man·pilgen, maming neng·nikani dongja. Bilongen altua, mija jekai anga na·simangna skiangjok, indaken da·alba easy way ba easy kamo na·simangna skiangkugen, bilongen altua, indiba na·simang an·tangtangni Gmail-ko phone number baksa connect ka·na gita nanggen. Na·simang an·tangni Gmail-ko phone number baksa connect ka·osa, iako dakna gita man·gen. Uni gimin jemangan da·o jakkalengachim Gmail-ko, man·a ong·ode na·simang Gmail-ko connect ka·bo an·tangni phone number-ona. Aro ian an·tangtan connect ong·aia na·simang Android phone jakkala ong·ode. Indake na·simang an·tangni Gmail-ko save rakkina chanchia ong·ode, phone number connect ka·bo. Indakemna an·ching hai an·ching niangna maikaiko change ka·gen. Indakemna maikai Gmail account taria na·simangna mesokaha. Da·o iade maikai Gmail gualgipa password ba saoba hack ka·aha. Ba na·a on·na sikjachim gipin man·aha. Ia password-ko an·ching maike change ka·gen na·simangna mesokanggen. Na·simang full screen-o iangbo aro full screen-o iangemna step-o. Uno ka·sine anga mesokaigen na·simang full niangbo jedakode na·simangni Gmail account safe donggen. Ia Gmail account bilongen nangchongmota aro nangchongmotani gimin iako an·ching safe dongna nanga ba iako gipinrangoni chel·chake dongatna nanga. An·ching bang·e betbetgija hai an·ching an·chingni video-ko a·bachengna. Na·simang rike da·o na·sima angni mobile screen-o change ka·na gitara maiko dakna nanggen, mamingko dakna nangja, bilongen easy ong·a. Ian first Google-o iangbo. Ian jensalo ong·katgenok, iano step by step mesokgen. Ian dake sea, ma·sirabo tekmo angni channel-ni biming anga an·tang password gualjok ine chanchinga. Password, enter password ine seenga. Ba iano je dongamo, angni na·sima account-na mesokatna ia account-rang ong·a. Je account-koba step-emna, chanchipea ma·sirabo. Iako dakna gita man·gen ba angni Test with Bikram Sangma dakgipa jebamo. Na·simang baita dake account donga, ua account-ni number guala ong·ode password-ko na·simang dake change ka·na gita man·gen dakemna. Password-ko man·jajok, da·ode anga maike iako dakgen uno je forgot password donga iano. Ia forgot password-o step-o. Uni ja·mano iano maiko sea, enter the last password you remember using with the Google account. Ia nang·ni password-ni na first-niko man·jaoba last password-ko man·genba uko dakbo ine aganenga. Na·aba iakoba gualjok ine chanchibo. Last password-ko man·jajok, da·ode mai dakgen. Iano try another way ine sea donga. Iano step taibo. Iamde ia ong·katjok ne. Iano sea create a strong password. Ia donga ne. Basakobade nike mesoka. Basakobade indake mesokja, basakobade nang·ni phone password-ko bigen. Na phone password chanchibena fingerprint dongo, fingerprint-ko on·na gita man·gen. Ba gipin, ia na·simang iakode easy ong·e nikahamo, ia asole number donja ino anga. Iande ge·sagipako niangskana. Da·ode ma·sirabo tekko niangskanamo. Angni account gimik donga, gimikkon mesokgen jedakode, jedakba issue sokbaoba na·simang aramsen ma·siaigen. Jamande forgot password-o step taibo, man·jajokona password-kon. Ia, jamande last password-ko taijokba. Inode try another daktaibojok. Inode kali maiba ka·sani ia. Iasa asol de ne. Ian sea donga, use your screen lock ine sea donga ne. Na·a nang·ni screen lock na·a fingerprint donga ong·ode, fingerprint-ko on·na gita man·gen, ba screen lock na·a number dona ong·ode, number-ko sikdepna gita man·gen. Iano continue donga, ba try another donga. Na·a iade easy ong·batgipaden ong·aia, jemon try another maiakora, nina try another-koba. Iano sea donga, try another seo nigese ne. Is it you trying to recover your account? Iara na·anma, Bikram Sangmanma ine sea, yes dakatabo. Jamde iano sea donga, account recovery help to show the account, ia. Phone angon donga jokona, unon ong·aiaha, ia ne. Na·simang password change ka·na skode ian man·ainok, aro ia at least eight character. Jamde skip-ba dakna man·aigen na·song, change ka·na ska, change ka·bo, change ka·jana ska, change ka·nabe. Diba change guala ong·ode, da·o anga jekon mesokaha, uko step by step follow ka·bo, aro na·simangni password gualako man·pilja ong·ode, angna comment ka·atbo, ong·jaode Instagram-o follow ka·na skode, na·simangko Instagram-o follow ka·na gita man·gen. Uno anga na·simangko personally name aganemna skie on·gen. Maiko dakbo, maiko dakjabo, mo anga screenshot dake. Unigimin angko Instagram-o follow ka·kuja ong·ode anga ka·mao link description-o on·gen, anga Instagram-niko uno follow ka·na gita man·gen. Dakemna nisoenggipa sakantikon mitela. Dakemna an·ching A·chik a·songo gimikan ia tech-ni related ma·sina gita nanga, unasa angade technical-oba i·bara, dakemna news-oba i·bara. Jedakode anga ma·siatgen aro uiatgen. Dake nisoenggipa sakantikon mitela. A·chik a·song tangmangchina. Jai Hind.